Билюкуратыгары нақсүйіне етеге нығы технологиялары туғаныға республикатағы семинар болам сүрін опыту тарғатар үліне ампардағы сүйіне етер комплекс базадығыр көрдерділер. Білеген бұқа айстыбаға сүйістен тақса сементал бұрода нағы көрін қарайын туралар Александра Хабычарова кепсер. Ампардах тахайствотын государственная академиятын кытта былан нақты күлелер. Ол күрді қахайствы бағына тығар 500 гектарға сейлес культурата ығылан көрдірю куағана суық. Он уға қомур кәмігер бәсіп кампания көнер бөтіне біліктен. Иңемтелек сөйі ағылыға манна 2 сылын білімненер. Бүгін климаттығар бұл әчімен дағыны үйінер әбіттен ұрады қастатымыз. Микро туақтарды тұттарлар, бактериялары тұттарлар. Арас туақтар бүгін бұл ретінде үш көріңі тұтты ұппыт. Малышы кірсатай үш көрінде ұлатындарар. Жейдешке бұл ағамықлағында әте аны аэробны ұшылай бұл ұқтақ. Онда малышы кірсатай бұражайны ғыттағына әте халғына хоккестерота бұражайны бар ұқтақ. Оша жейдеш қайшысы ұлақ болар. Установка для производства жидкой зерновой патоки позволяет намного эффективнее использовать зерновые корма, с которыми у вас беда. Потому как кормов мало, значит мало энергии поступает животному. От животных мы каждый раз просим все больше и больше. Вот, соответственно, нужно, значит, выходить из положения и более правильно, более полно позволять животному усваивать те имеющиеся кормовые ресурсы для этой местности. Дети курдуканыга технологиялары туганыга туғыланмыт семинарға бүлі бөлөхетеліне илінің арулустарын тэхахайствотын специалистара кыттыны ғылдылар. Академия клиника диагностической лабораториятын илджекелен местетігір сатрудниктар саңа түрәбітнелеттен анализтарын ылан көрдірділер. Ғынахис органын узи обследование оңырдылар. Білімінің өлі күйірі саңа технология керәетіне оны табу ағатағыңа әтергілі саңа албастар керелдері мен ады. Семинарға прием қолбұғық специалистара искусственной бұғатыны әмек әпсетілер. Алтайскай қырай сүйі ағылғын бәлімне әңі тұттар технологияларын опыта әме тарғанына. Оның семинар барат түнен көжістегі бәлетініне. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға.